taimi ni ko e talitali pē eni kae kamata ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Fakalata ʻaupito e fanongo mai ʻa kinautolu ko ia mei Pangai ʻi he Facebook mo e letiō, mei muli he leʻo ko ē naʻe fafangu ko ia ʻo e falelotu Siasi Tupou ʻUluaki ʻi Pangai Haʻapai. Ko koe ʻoku telinga, fanongo. Ko koe ʻoku fanongo, fanongo ke ke ʻilo. Fanongo ke ke tui. Pea fanongo ke ke moʻui ʻaki. ʻOtua Māfimafi, fakaʻatā ange ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Heiʻilo naʻa mau utu ha taʻu ʻoku fua 100, fua 60, pea fua 30 ki ho puleʻanga. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻuluaki, sipela atu ia Nisani 3. 466 ʻo e folofola himi, ko Folofola Moʻui. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui. Meʻakai ia he Laumālie he folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. ʻUfi ʻakau ʻa e funga fonua he folofola moʻui. Fonu ʻata he manupuna he folofola moʻui. Haʻu ke tau ngaohi tangata, Fakaʻotua hono anga. Lea fakaofo, lea ʻoku vavo, ko e fuʻu moʻui. Sīsū, te ne foaki pē he folofola moʻui ki he kau kole fuli pē he folofola moʻui. ʻAmi taʻetotongi hotau loto ke ʻoi. Lea fakaofo, lea ʻoku vavo, ko e fuʻu moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui. Lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga. Lea fakaofo, lea ʻoku vavo, ko e fuʻu moʻui. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, talu pea mei he kamataʻanga, fuofuonoa mo lala ʻa e fonua, pea fakapoʻuli ʻa e loloto. Naʻa ke folofola, Ke maama, pea naʻe maama mai. Ke fakatauʻatāina ʻa e poʻuli, kae fakatauʻatā mai ʻa e ʻaho, ke mau femātaaki ai ʻi he fungani tuʻutai ʻa e fakatupu meʻa ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi, he ko e meʻa kotoa pē kuo ʻi ai ni, naʻa ke folofola, pea naʻe hoko ʻi ai. Tālunga pea mo homau faʻahinga ka ko e tangata. Tapu pea mo hoʻo ʻAfio. Naʻa ke afeʻitaulalo ʻo ke takao kimautolu pē mei he efu ʻo e kelekele. ʻOsi pea ke hō ki ai ʻa e mānava moʻui, pea hoko ʻa e kakano ʻauha ni ko e koto moʻui. Talu ai ʻa ʻemau ʻilo homau Fakamoʻui ko e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke tauhi moʻui. Ko e ʻOtua ai pē koe ʻoku ke huhuʻi mo fakatauʻatāina ʻa e moʻui kotoa pē. Folofola ai pē ko ia naʻe ʻai kakano ʻia Kalaisi ka ko e ʻAlo ʻo e ʻAfiona, ke tāpanekale ʻi homau lotolotonga. Taau ia pea mo ha ʻAlo tofu pē taha naʻe hifo pea mei he Tamai, ʻoku ne fonu ʻi he kelesi pea fonu he moʻoni. Kelesi ko ia ʻoku tuʻutai ai ʻa e fonua, pea mau haka ai he langi kuo tau pea mau pata ʻi lātuʻu. Mālō hoʻo kei fakalākoifua ʻa ʻEna ʻAfifio. Tama ko Tupou Ono, ka ko e hautoka ʻo e fonua, ko e Tuʻi ʻo Tonga, kuo ne hāʻelea ʻa e falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e kolosi hā fakamisitelie mei he ʻapi ko Pulelaʻā. Ko e kamataʻanga ʻo e talafaʻunga ʻo e fatu ʻo e fonua, ke ʻilo ai ʻe he Tonga kotoa pē ko homau ʻOtua ʻa Sihova. Mālō fakalākoifie, Taʻahine Kuini, ka ko e fehuhu ʻofeina ʻo Tonga, pea mo e tākaua fai ʻa e vakavakao, koeʻuhi ko e fatongia maʻa e fonua, kae ʻumaʻā ʻa e siasi. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, koeʻuhi he ko e folofola ʻa e ʻAfiona kuo hoko ia ʻo tongi he loto ʻo e tangata Tonga pea mo e fefine. Ko ia ia homau maamaʻanga. Pea ko ia ia ʻoku ne tataki kimautolu ki he moʻoni hono kotoa. Folofola ai pē ko ia, talamai kuo fakamānava, ʻaonga ia ki he fakaʻilo hala, ʻaonga ki he ngaohi ʻa ʻemau moʻoni, pea ʻaonga ki he akonaki mo e fakatonutonu ʻa ʻemau moʻui, ke mau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi, fakaikuna e ngaahi fatongia lahi ʻo e vahefonua ni, lava atu ʻa e fakaʻaliʻali ngoue, pea ʻoku pātapata ʻa e fefine mo e tangata kotoa pē ʻi tōkanga mo falehanga, fai ki ngātai kae ʻumaʻā nimameaʻa, koeʻuhi ke mau fakamoʻoni kotoa pē ko e ngaahi fatongia kuo mau feia, ko e lelei ia pea mei he ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku kei fusi pē ʻa e fuka, kei vilingia ko e kolosi, ke kei fakamahino ko ia ia homau huhuʻi, fakatauʻatāina ai kimautolu. Mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni, ke mau fanongoa hoʻo folofola, ke tāpuaki mai hoʻo tamaioʻeiki, ka ko e faifekau fakatuʻi, ko e palesiteni ʻo e siasi. Kole ki he ʻAfiona, tuku ke fakatoukatea ʻa e tūtui pea mo e tānaki ʻoku mau teu ki ai. Hoko hoʻo folofola, tō mai ia ki he kelekele ʻoku taau, ke ʻi ai ha utu taʻu pea mo ha fua, ke mau toli atu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Talamai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni, ko ia ʻoku telinga ke ne fanongo, pea fanongo pea tau. Koeʻuhi he ʻoku hoko ʻa e folofola ko e maama ia pea mo e tūhulu ki heʻemau laka pea mo homau hala. Tāpuekina mai kotoa pē Tonga, ʻa e Tonga kotoa pē. Tuku ʻe ʻOtua ke mau kei hoko ai pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Hoko ai pē ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua, ʻo hangē ko e talamuʻaki kuo fai, ko e ʻOtua mo Tonga, Ko ia ia hoku tofiʻa. Tāpuaki pea fakamonū ʻa e mai ʻa e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e teu ʻo e liuaki atu ʻa e hāʻele ki he fakatokelau. Kau ai ho laumālie moimoi, pea ke hoko koe ko e kaivai, ʻuli mo tafoe ʻa e folau kuo fai. Fakatuʻuta ki he lolo Halaevalu ke hoko atu ʻa e tala ʻo e langilangi ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina mai kotoa pē ho siasi, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ko Lōnuku ni. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku fanongo mai pea mei he ope, fakafonu kimautolu ʻaki ʻa e ʻAfiona, kae ʻumaʻā e koloa ko hoʻo folofola. Hoko mai ʻa e folofola ko ia ko e laumālie fakamaʻa homau ngaahi loto ni, keina kotoa e ngaohaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi, pea teuʻi ai kimautolu ke mau taau pea mo e fānau ʻa hoʻo ʻAfio. Tataki ʻa kimautolu ʻe ʻOtua, fai homau fakainu pea mei Vaiola, fakanofonofo ʻa kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi. Fai ʻa e lotu ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 65 ʻo e ngaahi Saame. Saame 65, hā ʻi he peesi 658, 659 ʻo e Fuakava Motuʻa. Tau lau fetaliaki pea mei hono hiva ʻo e konga ki hono 13. 65 ʻo e ngaahi Saame. Ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita, ko e Taʻanga. Ke tau lau. Kuo ke ʻaʻahi ʻa e fonua, ʻoku ke ʻai ke fonu mahua. ʻOku ke fuʻu fakakoloa lahi ʻaki ʻa e tafengavai ʻa ʻElohimi, ʻa ia ko e fuʻufuʻungavai. ʻOku ke teu ʻenau uite, hoʻo teu pehē ʻa e kelekele. Ko e koto ʻofa ʻa e taʻu ni, pea kuo ke toe fakakalauni, pea ko ho hāʻeleʻanga ʻoku fetafei ʻi he ngako ʻo e meʻa lelei. Hangē kuo kofu sipi ʻa e fanga manuʻanga, hangē kuo pulupulu uite ʻa e ngaahi lautoka. ʻOku nau veipā ʻi he mavava, ʻa, ʻoku nau mātuʻaki hiva. ʻĒmeni. ʻUluaki lēsoni pea mei he Fuakava Motuʻa, tohi pea mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 55, ʻoku kamata lau ia pea mei he 10 e veesi ʻo tuku ki he 13. ʻAisea vahe 55, veesi 10 ki he 13, ʻoku hā ia ʻi he peesi 824, 825 ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku pehē hono fakalea: He hangē ʻoku hifo ʻa e ʻuha mo e sinou mei langi, ʻo ʻikai ke ne foki ki ai, kae ʻoua ke ne fakaviviku ʻa e fonua, ʻo ngaohi ia ke fakatupu meʻa, mo laku muka mai, ʻo ʻoua foki ai ha tenga maʻa e tangata tūtuuʻi, mo ha meʻakai maʻa e fiekaia. ʻE pehē pē mo ʻeku lea ʻoku ʻalu atu mei hoku ngutu, ʻe ʻikai foki ngeʻesi mai, kae ʻoua ke ne fai ʻa e meʻa ne u loto ki ai, mo fakaaʻu ʻa e meʻa ne u fekau atu ai ia. He te mou hū ki tuʻa mo e fiefia, pea ʻe taki atu kimoutolu mo e melino. Ko e ngaahi moʻunga mo e ngaahi sia te nau pā mavava ʻi hoʻomou hā mai, pea ko e ʻakau kotoa ʻo e vao ʻe pasipasinima. ʻE ʻoho hake ʻa e paini ʻo fetongi ʻa e talatala, pea ʻe ʻoho hake ʻa e maile ko e fetongi ʻo e hefa. Pea ʻe tupu ai ha huafa foʻou ʻo e ʻEiki, ha fakaʻilonga taʻengata ʻe ʻikai motu. ʻĒmeni. Ko e faifekau ia Sāsiuvesiana Holopeka, faifekau Sāteki Taukiʻuvea. ʻE hoko atu leva ki he hiva ʻo e fakavaʻa lēsoni. Ko e hiva pē ko ia Koulo, mo ʻenau faihiva pē ko Viliami Filimone. Fakamolemole ka tau fanongo ki he ʻipiseli fai ki he kakai Loma, vahe 8, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11. Loma, vahe 8, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko ia, ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakaangahala ia ʻo e kakai ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e lao ʻa e Laumālie ko e moʻuiʻanga, kuo ne fakatauʻatāina koe mei he lao ʻa e angahala mo mate, ʻi hoʻo tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e meʻa naʻe ʻikai lava ʻe he lao, ko ʻene vaivai koeʻuhi ko e kakano, ne lava ʻe he ʻOtua, heʻene fekau mai hono ʻAlo ʻoʻona ʻi he tatau ʻo e kakano angahalaʻia, ʻo ne hifo ai ʻa e angahala mei heʻene pule ʻi he kakano, koeʻuhi ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe he lao ʻiate kitautolu. Tautolu ʻoku ʻikai ke tau angimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. He ko kinautolu ʻoku nau anga fakakakano, ʻoku nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku anga fakalaumālie, ʻoku nau toka he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Pea ko e feinga ʻa e kakano ko e koto mate ia, ka ko e feinga ʻa e Laumālie ko e koto moʻui mo melino. Koeʻuhi, ko e feinga ʻa e kakano ko e koto fakafili ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ne fakavaivai ia ki he lao ʻa e ʻOtua. Seuke, ʻoku ʻikai ʻaupito te ne lava. Pea ko kinautolu ʻoku tuʻu ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te ne lava ke fakahōifua e ʻOtua. Ka ko kimoutolu ʻoku ʻikai te mou tuʻu ʻi he kakano, ka ʻi he Laumālie, ʻo kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻoʻona e tokotaha ko ia. Pea ko eni, kapau ʻoku ʻikai ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, tā kuo mate ʻa e sino koeʻuhi ko e angahala. Ka ko e koto moʻui ʻa e Laumālie koeʻuhi ko e māʻoniʻoni. ʻIo, kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea tā ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne ʻai ke moʻui ʻa e koto mate na ko homou sino, koeʻuhi ko hono Laumālie ʻoku nofo ʻia kimoutolu. ʻĒmeni. Ko Faifekau Malaloi Koloi. Mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 13, ʻuluaki ki he 9, ke tau hiki mei ai ki he 18 ki he 23. Hā ʻi he peesi 21 mo e 22 ʻo e Fuakava Foʻou. Mātiu vahe 13, ʻuluaki ki he 9, 18 ki he 23. ʻAi au pē ʻa hono fakalea. ʻI he ʻaho ko ia, naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū mei he fale ʻo ne nofo ʻi matātahi. Pea fakataha kiate ia ha ngaahi kakai tokolahi. Ko ia, naʻa ne heka ia ki he vaka ʻo nofo ai. Kae tuʻu ʻa e fuʻu fakataha ʻi he mata ʻoneʻone. Pea naʻe lahi ʻene lea kiate kinautolu ʻi he ngaahi fakatātā, ʻo pehē, Ko eni, naʻe ʻalu atu ha tangata tūtuuʻi ke tūtuuʻi. Pea ʻi heʻene tūtuuʻi, naʻe ngangana ha teanga ʻe niʻihi ʻi he veʻehala. Pea puna mai ʻa e fanga manupuna ʻo nau kai ʻo ʻosi ia. Pea ngangana ha teanga ʻe niʻihi ki he ngaahi potu maka, ʻa ia naʻe ʻikai ke loko lahi ai ʻa e kelekele. Pea tuai e kemo ʻene ʻoho hake, koeʻuhi naʻe ʻikai ke matolu ʻa e kelekele. Ka ʻi he ʻalu hake ʻa e laʻā naʻe vela hia. Pea ko e meʻa ʻi he ʻikai fai aka ne mate ia. Pea ngangana ha teanga ʻe niʻihi ki he potu ʻakau talatala, pea tupu hake ʻa e ngaahi ʻakau talatala ʻo kāsia ia. Pea ngangana ha teanga ʻe niʻihi ki he kelekele kuo lelei, pea fua, ʻo taki fua 100 ʻa e niʻihi, fua 60 ʻa e niʻihi, fua 30 ʻa e niʻihi. Ko ia ʻoku telinga ke ne ongoʻi. Pea mou fanongo mai kimoutolu ki he fakatātā ʻo e tangata tūtuuʻi. ʻIlonga ha taha ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e puleʻanga, ka ʻikai tau, ʻoku haʻu ʻa e fili ʻo faʻao ʻa e meʻa naʻe tō ki hono loto. Ko eni ia naʻe tūtuuʻi ʻi he veʻehala. Pea ko ia naʻe tūtuuʻi ʻi he potu maka, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, ʻo ne puke fiefia leva ki ai, ka ʻoku ʻikai hano aka ʻiate ia, ka ʻoku fakataimi pē. Pea ka hoko ha faingataʻa, pe ha fakatanga koeʻuhi ko e folofola, pea ʻoku tūkia leva. Pea ko ia naʻe tūtuuʻi ʻi he potu ʻakau talatala, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea ko e loto moʻua ki māmani, mo e fakahekeheke ʻa e koloa, ʻoku kāsia ai ʻa e folofola, pea ne taʻefua. Pea ko ia naʻe tūtuuʻi ki he kelekele kuo lelei, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tau. Pea ko eni ia ʻoku fua, ʻo fua 100 ʻa e taha, fua 60 ʻa e taha, fua 30 ʻa e taha. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ia mei he ʻea ne fakahoko atu ia ʻe Penisimani Taukafa, ko e faifekau Siasi Uēsiliana Moʻungaʻone. Ko e ua himi ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ko e 551 e himi. 551 e himi, mou meʻa ke tau hiva. Tama tūtuuʻi ē, ʻalu ʻo fai hona fā. Tō ʻi he ngaahi laumālie ʻa e taʻu he puleʻanga. Tolu e konga. ʻOua ʻe loto foʻi, ʻoua ʻe ofo fau, ka tātātaha hoʻo ʻiloʻi ʻa e kelekele mahu. ʻOku ʻaʻau ke maʻu mo tō ʻa e pulopula. ʻOku ʻa e ʻEiki ʻo e taʻu ʻa hono fakafua. Veesi fakaʻosi. Pea ke ʻilo pau ʻa e tupu mo e mole he kātoanga ʻo e taʻu, kae fakapale koe. Ko e himi hono ua ia naʻe sipela atu faifekau ko ia Siasi Uēsiliana Fotua ko ʻEtuate Kavenga. Falelotu Fakamanatu, Siaosi Tupou ʻUluaki. Tapu atu ki hoʻomou ʻAfifio, Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, Lord Fielakepa. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, ʻOnopolo Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā ʻAfiona. Tapu ki he Kōvana Haʻapai, Pita Taufatofua. Tapu ki he kau matāpule mo Topuaka, Ulutuhi kae ʻumaʻā Fatunga ʻi Lototonga. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu ki he kau hiva, lava mei he Vahe Koulō, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito, mālō e tataki ʻetau ouau lotu he ʻaho ni. Tapu ki he kau ngāue fakapuleʻanga mei he ʻōfisi ʻo e Kōvana, kae ʻumaʻā e Fakamaauʻanga mei Tonga, kae ʻumaʻā e Fakafofonga Falelea, Vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāingalotu ʻo e falelotu Fakamanatu, Siaosi Tupou ʻUluaki, kae ʻumaʻā e malanga fakatahataha ʻoku tau fai mo kimoutolu ʻi Lifuka ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e faingamālie, ngaahi fatongia kehekehe, pea hoko e ʻaho ni ʻoku kei ʻafio ʻa ʻEna ʻAfifio he ʻapi ko Tauʻakipulu, pea monūʻia ai ʻa e falelotu ni, pea mo e malanga fakatahataha ʻoku tau fai. Tulou atu mo Topuaka, kae fai e kiʻi fakamālō ki he Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Mālō siʻomou tauhi ʻa e ngaahi siasi pea mo e kakai ʻi he hotu Haʻapai ni. Kuo kakato ʻetau taʻu fakakonifelenisi ʻe taha, koeʻuhi hoʻomou ngaahi fehikitaki. Mālō e ngāue kuo fai. Ko e angi ai pē ia, tau hoko atu, ko fē ha potu ui kitautolu ki ai, ke tāpuekina ʻe he ʻOtua hoʻomou fai fatongia. Sāpate eni ʻo e konifelenisi ko e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Pea ʻoku tau kau mei Pangai Haʻapai mo e ngaahi falelotu kotoa pē ʻo e Siasi, ʻi he fakamahuʻingaʻi e ngāue ʻa e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Ko ia ia ʻoku fatu mei ai ʻa e lautohi faka-Sāpate, ko e kau malanga, ko e kau akonaki, ko e ngaahi fatongia tauhi kotoa pē ʻo e Siasi. Hili e taʻu kahaʻu 2024, ko e 2025, ʻe kakato ai e taʻu ʻe 50 ʻo e hā fakamisiteli ʻa e kolosi ʻi he ʻapi ni. Taʻu ʻe 50. Pe ko e hā e finangalo e māfimafi ʻo e ʻOtua Naʻe fili ai pē ʻapi ko Pulelaʻā ke hifo hake mai ki ai e fuʻu misiteli ko eni ʻetau tui, ko e fakaʻilonga ʻoku hōifua e ʻOtua ki he ʻapi ni. Kuonga eni hono onoono ʻe Hoʻo ʻAfio pe ʻoku fēfē hoʻo hāʻele ʻa e ʻapi ni. ʻE kei ʻi ai pē leʻo. ʻE kei nofo pē ʻapi ni ʻa e fatufonua naʻe fai he ʻuluaki fā. Pea toe fungani ʻaki e kolosi, kuo finangalo e ʻOtua ke fakakoloa ʻaki ʻa e kelekele ni, kae ʻumaʻā e pule ʻa Haʻa Moheofo. Faingamālie kotoa pē hoʻo hāʻele ʻa e ʻOtu Haʻapai. ʻOku ou tui ʻoku laulaunoa pē ʻapi ko Pulelaʻā. Fakalākoifio e ʻAfiona, hiki fonua ʻoku fai. Ka ʻoku kei fakatoka heni ʻa e mafi ʻo e ʻuluaki fā. Pea ʻoku kei monūʻia ai e ʻOtu Tonga he ngaahi siate naʻe fakahinohino mei he ʻapi ko Pulelaʻā. Pea ʻoku ou tui ʻoku kei monūʻia ai ʻa Tonga. Kiʻi faingamālie ʻo ʻetau afe mai ʻaho ni. Mau kei fakafetaʻi pē, mau koloa, fiefia pē siasi ke tauhi ʻapi ni, tauhi hono tukufakaholo. Kae ʻumaʻā e fuʻu nāunau fakalangi kuo hifo hake mai ki he ʻapi ni. Tuku kehe ange ʻa Haʻapai, ʻoku mou tolo loto fale ʻo Uēsiliana. Ko e koloa eni ʻa e fonua, ko e koloa ʻa e fale ʻo Tupou. ʻOku ʻomi ke tau tauhi. Pea kei fai ai pē hotau lelei taha, Faifekau Pule, mo moutolu, he mātuʻa ʻo e siasi. Tauhi e koloa ko eni, he ʻoku ne fakaʻilo ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku talanoa ki ai he ko e ʻosi e taʻu kahaʻu, naʻa ʻoku mou faingamālie ke toe muimui mai e puha e fuakava, ke tau kātoangaʻi ʻa e taʻu 50 ʻo e hā fakakehe ʻa e kolosi, ke pao mo toloaki ai ʻa e monūʻia ʻo e lotu pea mo e fonua. ʻOku ou tui au kuo lava e malanga ia, kuo tau fanongo ʻe he toʻutangata ʻe fiha ki he folofola. Kiʻi meʻa pē taha ʻoku fakamanatu mai he ʻaho ni. Pea ko ia naʻe tūtuuʻi ki he kelekele kuo lelei, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tau. Pea ko eni ʻoku fua, ʻo fua 100 ʻa e taha, fua 60 ʻa e taha, fua 30 ʻa e taha. Tangata tūtuuʻi ko e talanoa maheni ʻo e lotu pea mo e kosipeli. Naʻe fā e konga kelekele, naʻe tō ki ai e ngaahi pulopula. Pea naʻe ʻi ai e faingataʻa ʻo e potu kelekele kotoa pē, tautautefito ki he ʻuluaki kelekele ʻe tolu. Kelekele hono fā, kelekele lelei ia. Fakamāopoopo ki ai e kiʻi talanoa ko eni, tō atu e pulopula ki ai. Hangē ia ha taha ʻoku fanongo pea tau. Fanongo pea tau. Ko e kaveinga ia ʻo e kiʻi fakahoha ni. Naʻa ku fai e kiʻi fekumi ki he ngāue, hūfanga he fakatapu, ʻa e telinga. Naʻe talamai ʻe he taha ʻo e kau saienisi ʻo hotau kiʻi fonua ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻo e fanongo. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku tau maheni pē mo ia, ʻoku ʻi ai pē e kiʻi nafa. Pea ko e leʻo kotoa pē ʻoku fanongo ki ai, ʻoku hangē ʻoku vibrate, ʻoku tae ki nafa. Pea ʻoku lau afe ʻa e ngaahi neave ia, ʻoku ne hanga ʻo fakatonuleaʻi ʻa e kiʻi ongo ko ia ʻoku tā ʻi he nafa hotau telinga. Ko e lau afe ko ia e ngaahi neave, ʻoku ʻave ia ki hotau ʻatamai. Pea ʻoku toki hanga he ʻatamai ia ʻo fakahokohoko e ngaahi ongo, mo fakaʻuhingaʻi e ngaahi ongo. Pea lava leva ke toki mahino ko e hā e meʻa ʻoku tā ai ʻa e kiʻi nafa ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e meʻa mālie te tau fanongo kotoa pē ki he lea pē taha. ʻE tā kotoa pē ʻa e fanga kiʻi nafa ko eni ʻiate kitautolu takitaha. Pea fetuku kotoa pē ia e ngaahi neave ki he ʻatamai ke ne hanga ʻo fakakaukauʻi ʻa e ngaahi ongo mo fakahokohoko e ngaahi leʻo. Pea ʻosi ange pē ko ia, ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate koe, ko ia pē ʻoku mahino ki he tokotaha ko ē, ko e fekau tatau pē. Pe naʻe fēfē saienisi ʻa Sīsū mo e saienisi ʻa Mātiu ke fai e fakamatala ko eni, pea ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e fanongo ʻoku ʻikai tau mo e fanongo ʻoku tau. Ko e fanongo ko ē ʻoku ʻikai ke tau, ko e fanongo ʻa ha taha who does not understand. Ko e tokotaha ko ē ʻoku fanongo pea tau, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo and understand. Mahino ki ai ʻa e ʻuhinga ʻo e folofola ʻoku fanongo ki ai. Pea ʻoku fakaʻīmisi leva ia ʻe Sīsū, ko kimoutolu ʻoku fanongo kae ʻikai tau, ko e fuʻu veʻehala ʻatā hoʻomou ongo. Ka ke mou lava moutolu ke aʻusia ʻa e mahino ʻo e folofola. Teka holo pē ia ʻi he veʻehala, ke mālō maʻu ai ʻinasia ʻo e manupuna. Ka ko koe ko ē naʻe fanongo, ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻinasi ʻoʻou ai. Potu makamaka, mālō pē ʻoku ʻi ai e kiʻi kelekele ke kamata tupu ai ʻa e meʻa ʻoku ke fanongo ki ai, kiʻi kamata mahino. Ka ke ʻoho mai pē ʻa e fili mo e laʻalaʻā, ʻe toe mole pē meʻa ia naʻa ke kamata ke ʻilo ki ai mo fanongo ki ai. Niʻihi ʻo e pulopula naʻe tō ki he ʻakau talatala, lahi ange hono ngaahi fili. Ka naʻe iku launoa pē, naʻe ʻikai pē tau. Tatau pē veʻehala, tatau pē makamaka, tatau pē mo e potu talatala. Ngata pē ʻi he potu kelekele lelei naʻe tuai e tō ki ai ʻa e pulopula ko eni, pea ne tupu, pea ne ʻalu ʻo lahi, pea matuʻotuʻa, pea fua, 160 mo e 30. Ko e fanongo pea tau ia. Ko e ʻaho ni ʻoku tokanga e siasi ki he ako faka-Kalisitiane. Pea ko e taha ia ʻo e fatongia tuʻu ki muʻa e ako faka-Kalisitiane, ko e tokanga ke fanongo pea tau ʻa ʻetau fānau. Ke fanongo pea tau ʻa ʻetau kau akonaki mo ʻetau kau malanga. Koeʻuhi ke faifai ange ʻa ʻenau moʻui, pe ʻi ai ha fua 60, pe 30, pe fua 100 ʻi he ngoueʻanga ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻatautolu. Ko e fehuʻi leva, Haʻapai, ko e hā e meʻa ʻe fai ki he veʻehala? ʻE tuku ai pē ke keina he manupuna? Ako faka-Kalisitiane, mou ō ʻo palau ʻa e veʻehala ke molū. Mou ō ʻo ngaohi ʻa e kelekele fefeka ke hoko ko e kelekele lelei. Potu makamaka, ʻo taʻaki e maka. Taʻaki e meʻa ʻoku velahia ai ʻa e folofola mei heʻetau fānau mo hotau ngaahi loto fale. Ko e meʻa pē ia ke fai ki he potu talatala, ʻo kini, ʻo tutu, ʻo taʻaki, ke lava ʻo liliu ʻa e veʻehala mo e potu makamaka, pea mo e ʻakau talatala, ke ʻi ai ʻa e kelekele lelei, ke fua ai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi fakamatala ʻoku ʻomai ki he ako faka-Kalisitiane mo e kau tūtuuʻi ʻo e folofola ʻi he vahefonua ni, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu kehe ia mei he ngaahi vahefonua kehe. Meimei lahi ange pē Kākāsia, meimei lahi ange pē Makamaka. Ko ʻetau fekau ʻatautolu he taʻu ni ʻoku kehe ia. ʻOua ʻe ō pē ʻo mamata ki ai, pea ō pē ʻo lotu hūfia, ke ʻi ai ha faingamālie ʻo e folofola ke tupu. Tau ala ki ai, tau taʻaki e faingataʻa, tau tukuange pulopula ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ke ne tupu ʻo moʻui lelei. He ko e fua 100, mo e fua 60, mo e fua 30, ʻe ui kotoa pē ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ngata pē ʻi falelotu, ngata pē he potungāue, akonaki e potungāue talavou. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē folofola ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Te tau ʻā ʻo liliu kia Sēnesi kia Fakahā, folofola ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē ʻo e moʻui, meʻa ʻo e politikale, meʻa ʻo e sōsiale, meʻa ʻo e ako. ʻE ʻi ai pē ʻa ʻene folofola mo ʻene fakatauange ke kelekele lelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau kau ki ai. Kuo fai pē ʻe he Kōvana e fakamālō, fakaʻaliʻali ngoue naʻe fai. Ka ʻoku ou poupou atu ke fai e ngoue, koeʻuhi ko e meʻatokoni ke mākona e nofo, ko e fuʻu meʻa fakaʻotua ia. He kapau ʻe ʻikai te mou tokanga e ngaahi potungāue ko ena ke fai e ngoue mo e fai e fonu manu, te tau kei fihia pē he makamaka mo e ʻakau talatala, ko e ō kaihaʻa he ngoue e kaungāʻapi. ʻOsi taimi ke tau mavahe mei ai. ʻA e ako faka-Kalisitiane ko e meʻa ʻoku lahi ange ʻi he ako pē ʻo e hiva mo e skits. ʻA e ako faka-Kalisitiane ko e meʻa ʻoku fakatupu monūʻia ai ʻetau fānau ke nau poto he fai e ngoue, nau poto he tauhi e monumanu, he ko e fekau ia ʻa e ʻOtua. Te tau hanga ʻo toʻo ange ʻa e talatala mo e veʻehala mo e makamaka ʻi heʻetau nofo ʻi he sōsaieti, ʻo kapau te tau tokanga ki ai. Tau fai mo e tāpuaki ʻe he ʻOtua e ngāue kehekehe mo e fakalakalaka. Naʻa mau ʻi Tonga leleka ʻaneafi. Tatau mo e hā e meʻa ko e fiefia. Pea ko e fuʻu kuonga fiefia eni ʻo e fonua. Ngaahi kātoanga, ngaahi akoʻanga, ngaahi kātoanga, ngaahi vahefonua. Naʻa mau ʻi he Malau 75, hēvani ʻatā pē ʻEua. Ko e fiefia he kātoanga. Pea kuo aʻu mai pē mo kitautolu ko eni. Kae fēfē ha fiefia ʻa e ʻOtua Māfimafi ke ʻi ai ha fua 30, naʻa mo ha fua 20 pē, pe 10, kae utu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fiefia ʻo langi te tau ʻinasi ai. ʻOfa atu ki he vahefonua, ʻofa atu ki he Kōvana, ʻofa mai Palēmia, talamonū atu ki he hoko atu e fatongia. Te u kiʻi poaki atu Palēmia, te u foki ʻo fai e meʻa fakaʻeiki ʻa e Palesiteni mālōlō, ka ʻoku ou kole atu ki he Siasi ke mou manatu ange hotau fatongia ko ia. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. 429, 429, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Naʻe ʻalu ʻa e tūtuuʻi ia ʻo laku ʻene pulopula. Naʻe lahi ʻene ongosia, tātātaha pē ʻa e meʻa ne fua. veve he hala, ʻo keina pē he manupuna. Naʻe tō he funga makamaka, ʻo mae pē teʻeki fua. ʻOku kei ʻalu ʻa e tūtuuʻi ʻo ngāue he fonua kotoa, ʻo tō he ʻatamai moʻui ʻa e tenga ko e folofola. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, tokoni mai ke u lava fakamolū ʻa e maka ni. Tākifuʻu ʻa e talatala ʻo ngaohi au ke u fua lahi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ko e lave lelei ia ʻo e ouau malanga ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e tangata malanga ko e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Toketā Tēvita Kulaʻia Havea. Pea ne ʻafio foki heni ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, pea mo Kuini Nanasipauʻu, pea ʻi he taimi ni te na liuaki atu ki he palasi ko Tauʻakipulū. Ka ko e toe fakaongo atu pē ia kinautolu ko ia ne tokoni ko ē ki he ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ko e himi ʻuluaki, ne sipela atu e Nīsani 3, ko e Faifekau ia Lotofoa, ko e lotu ko Faifekau Kuloti Maʻu, Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Haʻapai. Pehē foki e Saame, ko e lēsoni Sāteki Taukiʻuvea, Faifekau Holopeka. Pea pehē foki e lēsoni hono ua, Malaloi Koloi, Faifekau Akoako. Pea ko e lēsoni hono tolu, Penisimani Taukafa, Faifekau Moʻungaʻone. Himi hono ua ko ʻEtuate Kavenga, ko e Faifekau Fotuā. Pea mo e himi tuku leva ko ʻAloisio Hefa, ko e Faifekau ʻo Faleloa. Pea mo e lotu tuku pē ko e Palesiteni pē. Pea mo e tataki e ngaahi himi pea hiva fakalēsoni, ko e hiva lahi pē ʻa Koulo, Siasi Uēsiliana, faihiva ko Viliami Filimone. Ko ia, ko e, ʻi foki e toe fai ʻa e mavahe mei heni ki he Facebook pea mo e malanga ko ia, Tonga Leleka ʻi he 12. Kae fakafofongaʻi atu e kau ngāue ko ia mei he 87.5 FM, mei he falelotu fakamanatu ko e Siasi Tupou ʻUluaki, Siasi Uēsiliana ko ia ʻi Pangai Haʻapai, ko mei he letiō ko Manase Vakaʻuta, pehē foki kia Alipate Kisina, pehē foki ki he faitā ko Lilika Vakaʻuta, pehē foki kia Uepi Lea, mo e kau tokoni ko eni ki he letiō, ʻa Taufa Vakaʻuta pea mo Sone Lilo. Ko au ʻa Nolomanu, mālō mou meʻa mai, mou meʻa ā.